Kepadanya saya silakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah kita hampir selesai dalam perjalanan ziarah ke makam-makam ulama. Pada siang hari ini kita berada di depan makam Imam Warsh. Singkatnya, Imam Warsh merupakan salah satu tokoh sentral dalam ilmu qiraat pada masanya di Mesir. Bahkan sampai sekarang pun qiraah riwayat Imam Warsh merupakan qiraah yang termasyhur di dunia. Tepatnya setelah qiraah riwayat Imam Hafiz an Asim. Nama asli beliau adalah Utsman bin Sa'id bin Abdullah bin Amr bin Sulaiman. Kunyah beliau adalah Abu Sa'id. Warsh sendiri merupakan nama julukan yang diberikan oleh salah satu guru tercinta beliau, yaitu Imam Nafi' al-Madani. Warsh merupakan takhfif dari kalimat warshan, yang punya arti salah satunya adalah salah satu jenis burung merpati, tepatnya merpati kayu. Kenapa dinamakan demikian? Karena Imam Warsh mempunyai tubuh yang agak kecil, sehingga beliau sering memakai pakaian yang pendek. Nah, ketika beliau berjalan, karena pakaiannya pendek, otomatis kakinya kelihatan. Oleh karena itu beliau dilakobi oleh gurunya dengan julukan Warsh. Warsh kedua mempunyai arti sebagai asyai' suni'a minal laban, hal sesuatu yang terbuat dari susu. Dinamakan demikian, dilakobi demikian karena kulit beliau sangat putih. Lisyiddati bayadi basyarati. Imam Warsh lahir di Mesir pada tahun 110 Hijriah, tepatnya pada masa Khalifah Hisham bin Abdul Malik, kekhilafan Umayyah. Beliau lahir di Mesir, tumbuh besar di Mesir, sampai wafat di Mesir. Tapi wakilah beliau bukan asli darah keturunan orang Mesir, merupakan pendatang dari daerah Qirwan, daerah Tunisia di sana. Singkat cerita, beliau berguru kepada Imam Nafi' al-Madani. Dikisahkan dalam perjalanan beliau berguru kepada Imam Nafi' al-Madani, sesampainya di Madinah beliau langsung menuju ke masjid di mana Imam Nafi' mengajar qiraat di sana. Tapi karena banyaknya murid beliau Imam Warsh tidak bisa langsung belajar kepada Imam Nafi'. Karena tidak bisa langsung belajar, beliau mundur dari halaqah Imam Nafi'. Beliau berbincang dengan salah satu jamaah di sana, ingin mencari ordal supaya disambungkan kepada Imam Nafi' secara langsung. Kemudian ada salah seorang jamaah yang mengatakan, saya tahu orang terdekatnya Imam Nafi', yaitu salah seorang teman seperjuangan dalam belajar ilmu qiraat. Singkat cerita, beliau sampai kepada rumah Imam Nafi'. Diceritakan bahwa Imam Warsh ini datang ke Madinah hanya untuk belajar qiraah kepada Imam Nafi', bukan untuk haji ataupun berdagang. Kemudian Imam Nafi' menyuruh Imam Warsh untuk menginap di masjid di mana Imam Nafi' mengajar qiraat di sana. Singkat cerita, Imam Warsh menginap di sana. Setelah fajar tiba, seperti biasa Imam Nafi' datang ke masjid tempat biasa beliau mengajar, dan pertama kali orang yang ditanyai oleh beliau adalah, Imam Warsh itu, Ainal Warib, di mana orang asing yang kemarin aku suruh untuk menginap di masjid. Singkat cerita, Imam Nafi' disuruh untuk menjadi orang pertama yang membacakan qiraat di hadapan Imam Nafi'. Seperti biasa, setiap murid beliau diberi jatah 30 ayat Al-Quran untuk menyetorkannya kepada Imam Nafi'. Setelah 30 ayat terbaca, Imam Nafi' kemudian mengisyaratkan untuk diam. Imam Warsh diam, tapi ada salah seorang murid Imam Nafi' yang berdiri. Beliau berkata kepada Imam Nafi', ya Syekh, aku berikan 10 jatah bacaanku kepada Imam Warsh. Setelah 10 selesai, kemudian berhenti kembali. Kejadian tersebut berulang-ulang sampai dikatakan wakilah beliau dapat mengkhatamkan 4 kali khataman Al-Quran kepada Imam Nafi' dalam waktu hanya 1 bulan.
Setelah beliau mencari ilmu qiraat kepada Imam Nafi', beliau kemudian pulang ke tanah kelahirannya di Mesir dan menjadi tokoh sentral dalam ilmu qiraah pada masanya di Mesir. Singkat cerita, langsung beliau wafat pada tahun 197 Hijriah saat beliau umur 87 tahun. Sekian dari saya. Sebelum kita menuju ke tujuan selanjutnya, hendaknya kita membaca Fatihah ditujukan kepada Imam Warsh. Al-Diniyah. Al-Fatihah.